Ini kabel apa namanya? Data. Kabel data. Nah, biasanya tuh untuk Nah. tapping kartu. Tapping kartu apa di sini nih? Kan udah kita pindah ya? Iya, udah nggak Kita ada pindah, sini. udah nggak di sini nih. Selatan. Nah, ini kan kabel CCTV. CCTV yang ini nih. Iya. Nah, ini dia. Ini kabel listrik. Nah, ini kabel power. listrik nih, ini power nih. Ini bahaya nih, soalnya pada pecah tuh. Ini ada strum, tegangan ini ngerinya lama-lama takutnya bocor kabelnya. Bahaya juga ya. Di situ doang. Maka mau dipindahin ke atas nih dia. Ini dia nih. Rilis CCTV, ini dia kabel ini nih. Oh, udah pada pecah tuh. Power.